Tengah. Bola. Dua, dua, kan? Kan situ dua. Sama-sama. Adi lapas, ya. Oke, jalan. Wasit, pergantian pemain dari Pasya FC, masuk 67, keluar Joko, 85. Awas, mundur deh.